okutongoza uku kubira hari Independence Park mu rurembo Rwampara bitu babandize bakumba mu town ya Mbarara barikore ko bahagezi rero leta zikoze isenje twayihamuka welfare fee kego bibiri buri district nizo wa Bushenyi wa Bishinyazi nizo wa Fonkoto nizo wa Kasese sente ziziro mu gashozo wakora no kutangaza binji cyane ko twaze hariya buri tax yo kuganira n'ikika mu welfare aba bashabero kuvugana Purezidenti Museveni kandi abataxi benda ngo nabo bije batunje umujwekirwo mu ishengero. Thomas Tayebwa asimira baswe toda ahabwo kugira umutima gwihanga kibya haritwe kwemera tukashara Mungu ihangeri rijumare tugaruke nyuma bafande muhangu zabe barwanirire bigaruke nyuma iwo wayimari haba kitu kunyangaraza so mwen kunarebe cyo kimwakora no mwarebo kunaninye huba nahura mwantera umuhimbo aba betebeganizo kwakira Presidenti kandi eki bakitiremwa amani tax operators ninjira kubahabura ngo bishe babatayayire babejereho okutayayire omuntu orikumwegeraho burungi tine kirukwiha esente basya miliyoni 5 ezikuruka mu byoga konka karumba kundu kwenda number 1 nakaruko isitiriza President Museveni izoberyo yenyine ejo kutera karuka President twimuke tutware keshonga akaruraka kayenaremu kandi kitabina na frag twakoresa section age twagikoresa mnongo then tukatekaho na structures ninyesigango hato muzeyi akaruru omuri burenge rwizona za kubakine abandi bashikiraha mukorogo no Moses Mushabe chairman wa veterans zahabwa burenge rwizuba hamwe n'abandi bibembezi omakura gandi abesimbira habwa MP omu district ya Ntungamo nibaragana soko barukuza kusyubuhereza burungi aha bantu oburumwa amashanyarazi okutungura ebyamagara hamwe n'ebindi nibashaba mu muteke bo bwefite bwanyu ebinyete byaha nibashaba mu kumpamani ganyu twatanize hamwe tutungure district yitu nangwa n'ekindi tutungura makagitu twiyoboro tubingoboro omakagitu Juliet Chindi hamutuma nawe orukoronda ey'obunyishengero kazi atine kibina nawe yebembize njiriye ntunguka kati mchindi hamutuma Juliet ebintu ebitwebembize no kurengo abana bitu bona bashoma kandi kubashoma bayegasira nangwa babonana n'emirimo bamanyo kugishera na no kugikuma emirimo yabo ekindi twebembize kintu cye byamagara okurengwa amarwariro gitu amacha gutwino muri Ntungamo gafuna obuherezo bushikire kamashanyarazi ebitanda embaze shikire kandi shemire abashaho n'abashokazi kandi nabo bashashurwana nabandi abashimikwa bakora mu marwariro rago wene twino mugisha owa PFF nawe arumuna yetorora district ya Ntungamo arukurondo bushaje cyahabwa MP bw'abakazi injustice ningasho butari buringaniza omwihanga ryiteri aha muntu waburiju nibwe nkwenda mbaze ntandikireho kureba ngo uburyo omwe wena yabasa kuba nahubwira karye yabasa kuba neruga adene cya kabiri twine shonga ya education numukimanya abashomesa batahire bekarakasize kandi egebere tabuyo yamuheru nerukumarizo mwaka abana bakuzo mu kirase zindi abantu no bamanye cyo gukora abantu behiriye kutera akaruru ahabo kuhagira umuramwa gwanje gunyine umuramwa ogutu rukwetango enshonga z'abantu enkuru akakarura kutuzamu nakekinkumu ababwire bagize bigeze ngo nibija kutabura ubururu babufitemu
ejo bajagure kare ejende okuronda akaruru mu district ya Ntungamo kurumuno kugendo misho na nende jito ya mani ahabwa TV West Elias Ratugusa na Fred Kabango.